jingkah phat na, nute hon, Pathen thutheng ahin sei diu chu, Matthew sut Kipana Thupha, bung 27, chang 25 apat 54 chan. Athupi, Jesu thi. Nidan khu mang pat nidan khu gijin, leiset pumpi chunga mu athim tai. Nidan khu donin Jesu hapen in apengin, Eli, Eli, lema sabachthani, ati. Hichu, Ka Pathen, Ka Pathen, ibola neilhah hitam, tina ahi. Chukoma ding mi phabep in apeng in ajaovin, Hei, Elijah akouve, atiuve. Alang uva mi khat ahaichan in, twijot kon khat alan, lengpi twi khu adeh konin, tenggol le ataovin, Jesu chu donsah ding agoi. Midang hon, Dimsah hih un, ahuhhing dia Elijah hung nang, veu hite, atiuve. Jesu hapen in apengin, ahaitan paitai. Chutah chun houin pondal chu achunga pat anoi gijin geh ni akison, ling akihot in, sopi jouse apohkeh gamtai. Hijeh chun lhankot tampi akihong tan, mitheng thisa ho kaithouvin aum ui. Amahon lhan adalhah uvin, Jesu thodoh nungin, khopi thenga alut un, mi tamtah henga akilah ui. Sepai lamkaipa le aumpi sepai, Jesu ma a pang hon, ling kihot le thilsoh chengse amu uvin, akicha behseh jeng un, Hichepa hi Pathen Chapa tahbeh ahi, ati tauve. Pathen thutheng loupi tah kisei a konin, Pathen phatthei boh chang kit hite. Tute ho jong, ding ding utin, ding le Pathen jana mipi jong a ding ute. Tao ti. Alou le.